É o dia 14 de agosto. O dia 14 de agosto de 1995. Que dia bonito hoje para poder bailar aqui junto com você na praia. Tutta l'Italia oggi, un rave, one after hour, la musica, all the time. Speciale console, la speciale magica console. Volevamo ringraziare l'organizzazione per averci dato un ferragosto musicale. Oggi Mario Piu, Luisa Reyes, Massimino, Ricky Leroy, Leo Masso, Claudio Coccoluto, Gigi D'Agostino, Francesco Farfa, Scalambrin, Tata ed Stefani, Willow. Quero ficar com você hoje aqui. Eu quero bailar. Pode bailar comigo? Especial la console a las 3 y 5 de la tarde el día 14 de agosto 95. La speciale música from Patchwork Place, Insomnia. Mario. Mario. We'll be right back.
y comienza a ir y sobe right. Oggi vogliamo vedere se siete dolci o siete campana.